So dili gud ko moto anang ilang ginaingon mga bade nga kaning inanig klase nga negosyo dili daw makaginansya. Kay imagine ra gud mga bade sa 100 ka buok manok nimo nga paitlog mukaon ra na kada usa og 100 grams sa usa ka adlaw. So buot pasabot pulo ka kilo nga feeds ang makonsume nila kada adlaw. Sa kada kilo nga feeds mga bade kay tag 35. So 35 times 10 equals 350. Kunya sa mga vitamins og mga tambal mga bade kay dili mabunta kada adlaw maghatag ana no. So ato ara nang ibutang og 30 pesos kada adlaw. So sa feeds, tambal og mga vitamins kay 380 pesos ra ang magasto nila kada adlaw. So sa 100 kabuk nimo nga manok paitlog mga bade kay mulimpyo na siya og itlog mga 95 kabuk itlog. Gawas na sa mga nabuak og kanang wala ka itlog anang adlaw. So kanang 95 ka itlog mga bade kay ato nang ibaligya og tag 8 pesos ang usa. So direta magbase sa pinakabarato nga presyo. So 95 times 8 equals 760. Mao nay halin sa ato ang 95 ka itlog nga ato ang ibaligya og tag 8. Pinakabarato pa na nga presyo mga bade. So kanang 760 mga bade kay ato nang kuan sa gasto sa feeds, vitamins and mga tambal. So sa ato ang kwintada kanina mga bade kay mukabat ra siya og 380 pesos kada adlaw. Mao nay mga gasto tanan sa ato ang mga manok. So kung ato ang i-minus dito sa ato ang halin sa itlog mga bade which is 760 minus 380 kay naatay ginansya nga 380 pesos kada adlaw. So mao nang dili gud ko moto anang ginaingon sa uban mga bade nga wala daw ginansya kay nakaginansya man ko. How much more mga bade kung mamahal ang palit sa itlog karong maabot nga bare month. So paldo-paldo gyud ang ato ang ginansya ana mga bade. Magampor ta permi sa Ginoo. Kanang ilang ginaingon mga bade nga walay ginansya ang inanig klase nga negosyo. Depende ra pud siguro sa paggalam no. Mao nay ako ang ginaingon mga bade nga once mag-start ka og negosyo, sugdi sa gud sa gamay. Kung lantaw nimo nga naa kay kita og perte na ka mo handle sa imong gamay nga negosyo, kana pwede na ka mo padako. Kay kung mosulod mangog ka og business unya dili ka business minded, dili gud mo magkasinabot sa panahon. So mao nang permi jud mong logi ana mga bade.